Yuav lwm qaib yuav ua peb caug, yuav lwm qaib ua peb caug lawm tuaj xeeb. Npaj ntswj hlua nqeeb no yuav lwm qaib yuav ua peb caug xyoo tshiab nrog na. Ntawm no yog peb cov kwv tij Hmoob Vaj nyob zos Poos Paus lawm, nyob Moos Pus Xais zos Poos Paus na. Qhov no yog npaj yuav ua dab peb caug, npaj ntswj hlua nqeeb yuav lwm qaib ua dab peb caug hli tas xyoo no lawm, 2020 hli tas rau xyoo no na, yuav tawm 2021 tuaj na, yog xyoo tshiab na. Los, qhov los txog ntua na. Los thiab. Xyov kuv twb sau ntawv rau mas xyov puas los. Sau tias peb ua dab peb caug rau hnub no no xwb, yog tsis teb no xwb. Los, los koom peb no. Peb caug yeej tsis hais yus ib los li no. Neb ho nws muab nyiaj yuav tsheb tas thiab. Muab yuav tsheb, tsheb tshiab, yuav ib lub. Lwm qaib lawm, peb lwm qaib xyoo tshiab lawm, xyoo 2020 tas, yuav tawm rau xyoo 2021 na, peb lwm qaib lawm, neeg coob tshaj plaws li qhov nej pom no na, peb cov Hmoob Vaj nkaus xwb qhov no. Peb tsev Hmoob Vaj nyob rau xeev Luam Phaj Npas, Moos Phoo Xais, zos Poos Paus na. Qhov no peb tuaj lwm qaib rau ntawm kuv tsev na. Tuaj lwm qaib rau ntawm kuv tsev ntawm no na. Qhov no kuv lub tsev yog lub nyob sab tom no lawm na. Kuv lub tsev yog lub sab tom no, tseem ua tau no xwb, tsis tau tau tiav tsis tau npauj li, tsuas yog ko tau li no xwb. Sawv daws nkag coob kawg nkaus lawm. Sawv daws coob tshaj plaws lawm. Ntawm no yog peb tsev Hmoob Vaj nkaus nkaus xwb na, qhov no sawv daws coob kawg nkaus lawm. Plas tag nrho hais tias nrog lub xyoo laus mus, hnub no hais tias xyoo tshiab tawm tuaj mas hais tias tsis pub leej hlob tus yau no hais tias los hais tias poob rau leej hlob tus yau, poob rau hais tias cov hais tias kab mob kev ntsaj tes txhob thuam tshab foob, cov hais tias vij sub vij sw, cov plaub cov ntug hais tias ncauj xais ncauj lus no kom plam tag nrho hais tias ntawm kuv hais tias ib cuab zeej neeg no, hais tias leej hlob tus yau no nrog lub xyoo laus mus, hnub no hais tias lub xyoo laus no mus mas, tag nrho hmo no mus mas leej hlob tus yau cia kom nyob siab li dej li txhuv. Cov hais tias, cov hais tias vij kwv ntawm leej hlob tus yau no, cov ntaj hais tias, cov siv no kom plam tag nrho mus, daj veg daj kho, hnub no hais tias xyoo tshiab tawm tuaj mas, hais tias tsis pub hais tias leej hlob ntsej muag, ntsej hlob tsis pub mus qua lawm, xeev kom hnub no cia kom kaj hmo no cia kom huv mus, xeev kom hais tias plam tag nrho mus, kom tag nrho mus ib cuab neeg ntsej muag tsis pub ntsej hlob, plam tag nrho los mus, nrog lub xyoo los mus kom tag, muaj tso sawv ntxov hais tias kom plam tag nrho mus. Kuv qhov no hais tias, kuv hais tias, yuav rov hais tias kuv ib cuab zeej neeg no hais tias leej hlob tus yau tus kab ntsuj kev plig, kom hais tias rov tag nrho los mus, yuav rov hais tias tus luaj plig kub, tus koob plig loo plig tiaj plig txhuv, kom hais tias nrog lub xyoo tshiab los mus hnub no. Hnub no mas tseev kom dawb, hmo no tseev kom huv. Lub xyoo tshiab tawm tuaj mas dej tshiab los tseev kom hais tias yuav tau haus, xav tshiab los yuav tau noj. Leej hlob tus yau tsis pub hais tias poob rau hais tias kab mob kev nkeeg. Tseev kom hnub no kab ntsuj kev plig hais tias rov kom tag nrho los mus nrog lub xyoo tshiab os. Tseev kom hais tias los ua qoob ua loo los tseev kom tau raws li lub siab ntshaw, khwv nyiaj khwv txiaj los tau raws li lub siab xav. Xyoo laus tag lawm xyoo tshiab tawm tuaj mas kuv rov hais tias kuv ib cuab zeej neeg no hais tias nws kab ntsuj kev plig los kom txhij los kom txhua, hnub no tsis pub hais tias xyoo tshiab tawm tuaj mas tseev kom hais tias nrog lub xyoo tshiab ua dab tsi los tau raws li lub siab ntshaw os, tsis pub hais tias leej hlob tus yau hais tias poob rau kab pluag kev tuag. Muaj txoj xeev nqeeb los ua hais tias kab ntsuj kev plig kom tag nrho los mus os. Hnub no tseev kom hais tias ua hais tias kab pluag kev tuag, kab mob kev nkeeg kom tu li nrho mus os. Hnub no kab ntsuj kev plig mas tsis rov kom tag nrho los mus lawm. Kuv ib cuab zeej neeg no mas leej hlob tus yau, hais tus laus tus hluas los cia li rov kom tag nrho los mus lawm. Hnub no hais tias sawv daws cia li los kom tag los mus nrog lub xyoo tshiab os, yuav los mus hais tias dej tshiab yuav tau haus, qav tshiab los yuav tau noj lawm. Sawv daws los kom tag los mus os. Ib tug tuav pem no. Tseev kom hais tias hnub no kab mob kev nkeeg, vij ploj vij tuag, vij ua tag mas kom plam tag nrho nrog lub xyoo laus. Hnub no kom poob tag nrho nrog lub xyoo laus mus kom tag nawb. Kuv rov no hais tias kuv yuav rov hais tias kuv tawg hlo li ntag. Hais tias kab ntsuj kev plig kom tag nrho los mus. Hnub no thiab kom hais tias dej tshiab los tau noj, qav tshiab los tau haus, ua nyiaj ua txiaj los kom tau raws li lub siab xav, tu txiaj tu txhu los kom tau nrog kuv ua kab npam tsib taug, ua dab tsi los tau raws li lub siab ntshaw na. Xyoo no xyoo tshiab tawm tuaj mas ua laj ua luam los tseev kom tau raws li lub siab ntshaw. leej hlob tus yau tsis pub hais tias hais tias tag nrho nrog lub xyoo los mus hnub no ces ua tag nrho, xyoo neeb los ua tag nrho, pab ploj kev ua, ua tag nrho, tsis pub hais tias leej hlob tus yau lawm Nqa ib tug tw taws, nqa ib tug tw taws thiab nqa ib rab riam thiab. Ib tug nqa ib tug tw taws ho ib tug nqa ib rab riam. Kwv tog paus ua ntej mus mas. Kwv lawm tod. Txob Them, ua tom koj. Tooj Txhiv paub kawg. Peb lwm tas ntawm tus ntxhoo ces peb ho yuav los mus nkag hauv tsev na. Peb cov Hmoob Vaj no mas peb lwm li no na, peb lwm tas ntawm tus ntxhoo mas peb ho yuav los mus hauv tsev los mus txhaub sub ntawm taw rooj tas mas peb mam li los mus nkag hauv tsev na, los mus cais sub ntawm taw rooj tas mas peb mam li nkag los mus hauv tsev. Ho ib txhia lwm xeem Hmoob mas lawv lwm tas tom tus ntxhoo xwb ces nyias mus nyias tsev lawm thiab. Ho peb cuab Hmoob Vaj no mas peb lwm tas ces peb yuav los mus cais sub ntawm taw rooj los mus txhaub sub ntawm taw rooj tas mas nkag hauv lub tsev uas tus txiv caj dab no lub tsev tas mas peb mam li nyias mus nyias na. Lawv nyob li no tos, nyob tos tus txiv dab txhaub sub tas, cais sub tas sawv daws nkag hauv tsev mas mam li tawm nyias mus nyias na. Lawv pais ua puag sab tod koj los yog lawv nkag puag sab tod koj. Lawv pais puag tod koj. Muaj nam ci tsev sab mas xuas nrad lawm. Nyob tom tsev no na, los ntawm taw rooj no ces tus txiv dab, tus coj dab nws los txhaub sub ntawm taw rooj ntawm tus tw taws no na. Txhaub sub ntawm taw rooj no tas mas, cais sub ntawm no tas mas cov neeg mam li nkag mus hauv tsev mas mam li tawm sab tom qhov rooj txuas mam li tawm mus lawm na. Peb tsev Hmoob Vaj mas peb ua mus li no. Ho lawv lwm caj lwm ces lwm pab lwm pawg mas lwm tas tom tus ntxhoo tom tshav xwb ces nyias kuj mus nyias lawm thiab, nyias kuj muaj nyias kev coj, nyias kuj muaj nyias hwv khoom, nyias muaj nyias kev coj ces nyias ua raws li nyias poj coj no yawm coj ua los mus na. No yog peb tsev Hmoob Vaj Tshuas Mab na. Tseeb koj hais tias hnub no kuv ib cuab ntseeg neeg no leej hlob tus yau ntsuj niam ntsuj txiv ntsuj tub ntsuj ki ntsuj pog ntsuj yawg. Tseeb koj hais tias xyoo laus tas mas kab ntsuj tus plig cov hais tias vij sub vij su mas nrog lub xyoo los mus txhob nrog dej tawg hais tias ncho li lus nrog lub xyoo los mus hnub no. Tseeb koj hais tias ntsej tsis pub hnov muag tsis pub pom, tseev kom hais tias xyoo tshiab tawm tuaj mas hais tias leej hlob tus yau ua dab tsi los kom tau raws li lub siab ntshaw, khwv nyiaj khwv txiaj los tseev kom hais tias tau raws li tau los mus puv hnab, tu tsiaj tu txiv tau los puv qab vaj tsib taug, ua qoob ua loo los tseev kom tau puv ntxhab, tseev kom hais tias txhob cov sub ploj sub tuag no hais tias kom tuag li nti nrog lub xyoo laus mus hnub no, tsis pub hais tias aiv leej hlob tus yau. Pais lauj, maj mam lawm, maj mam lawm, tsam ntog lawm, maj mam lawm. Nkag nram qhov rooj tag nws ho tawm tom qhov rooj tuas li no ces sawv daws nyias mus nyias vaj nyias tsev lawm. Nkag ib lwm hauv no ces na. Es ua no yus twb tsis pom ne. No ces yus twb tsis pom ces xyov. No yus pheej yuav xauj taag kom tuaj tod pom. Tas li ntawd, peb cuab xeem Vaj ces tas li nej pom ntawm no lawm na.